12 mweinĩ wa 8 mwakanĩ 2021. Wĩkwatyo wakwa kana wetha na mũthenya wa kwaĩla, na nĩũthokya namo kweli tũtambanie ĩmwe ngavikĩe na kũmanyĩthya maũndũ ala mavikĩĩa na ũkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua. No tũneenany'e nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ kwa namba ya 23915, kana ũkatũatĩĩa nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, vala ũtũkwate na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official, na Instagram Mũtongoi_TV. Nĩnathokya mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe. Ngavana wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kana vayingwa ũteti o na ũmwe ũketĩkĩlwa nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa magavana ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kwambĩĩw'a matukũ 23 nginya 26 mweinĩ ũũ sukulunĩ wa Makueni Boys Wote, kauntinĩ ya Makueni. Kibwana aineenea va Ilovi kavindanĩ kala nzama nene ya magavana na kyathĩ kĩĩ kyatwaĩĩsw'a kĩkalonĩ na aandĩki ma maũvoo, aiweta kana o na andũ nĩ andũ 1000 oka ala maketĩkĩlw'a kũatĩĩa ũmbano ũsu ĩmwe kwa ĩmwe, namo nĩ lasima methĩwe masanzĩtwe ndosi ila sya corona. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. In the multi-agency meeting, it was agreed that we have only not more than 1,000 delegates who will have been fully vaccinated, and the governors are going to ensure that the delegates coming from the counties are fully vaccinated as they attend this meeting. We agreed in the last devolution conference that instead of having annual devolution conference, we will be doing them biannually. So instead of doing another one next year, we'll be doing them after every 2 years. This would allow for implementation of resolutions, because we realize sometimes we'll be meeting for the next devolution conference before the previous resolutions have been implemented. So this is going to be the last of the annual ones, and it will also be shaping the future of devolution, looking at the next 10 years. Those first-term governors who are there, and the new governors coming in the next general election. This will be a very critical platform where we'll now shape the future of devolution. Actually, Makueni has received probably more vaccines than any other county recently, in recent times, so that we can upscale vaccinations even for people who will not attend the conference. But the focus is those who will attend, whether they are delegates or they are service providers or they are media or anybody who will be in the precincts of the conference, must have the two doses, and they have to demonstrate, just like when we are getting into aeroplanes, traveling, we have to demonstrate that you are properly vaccinated. So that is very critical. That the political people come to the meeting, there is no greeting the people or meet the people tour. People will come quietly to the meeting, they will debate very robustly, and they will leave quietly. And people have been told that, and the requisite machinery is appraised of the necessary measures to take to enforce that, because this is a meeting about climate change, it's not a meeting about 2022. Ngwatanĩo ya alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, kana Kenya University Staff Union, kuma sukulunĩ wa Masakũ nĩmanengane ĩvinda ya mĩthenya 7 mavikĩe na ũthĩnĩkĩwa mathĩna moo, vala masya ũvathũkanu na ũu nĩmekũtwaĩsya mũkomo, vala masya ta meetĩkĩlanile kwongelwa mũsaala kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2021, na nginya o na oyu mayavikĩĩa na ũthĩnĩkĩwa katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ. Athũkũmi ma kĩmanyĩsyo kya Machakos University na ala me ungu wa ngwatanĩo ya KUSU, UASU na KUDHEIHA nĩmatĩsĩa ũtwaĩsya mũkomo vala manenga atongoi ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kwĩsĩla vala ve VC woo Mwandu Lucy Irugu mĩthenya 7 kwĩtya ũmbano wa mĩtũkĩ kũneenanĩsya mathĩna ala methĩĩtwe mavĩtĩte athũkũmi aa. Kwĩvo kũlea kwambatw'a ndeve, kũlea kwongelwa mĩsaala katĩ wa mathĩna angĩ meũkonia ũthũkũmi woo. Is that we have requested the university management through our public petition to call us for a meeting within the next 7 days, and if the meeting is not called within the 7 days, then we are going to issue the relevant notices for the industrial action. But we also remember that we can picket. We can picket and we will picket in 7 days if our demands are not met, and it is notified in our public petition to the Vice Chancellor that in 7 days, if our demands are not met, then the university shall start picketing, and this is an official issue. Members affected for KUSU are 277 members. They have not been promoted. For UASU, they are 147, and KUDHEIHA, 86. All these members are affected by lack of implementation of the proper policies. Maineena na Mũtongoi TV vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, athũkũmi aa matongoew'e nĩwe mũandĩki wa ngwatanĩo ya KUSU Mũthama Karua nĩmawetaa kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa mekĩĩte vitii wa kũthakya ũkũlyo kwa atongoi ma kĩmanyĩsyo kĩĩ, mathĩna moo methĩĩtwe maisimwa metho, ũndũ ũla menda mathĩna moo methukĩĩw'e na maithĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. What we are going to do from here, because the VC has refused to pick our letter, we will take it to the university registry, okay, and get the stamp of the university registry, whereas we should be having the one for the registrar. Let it be on record, Madam Vice Chancellor, we have issued you with the proper notice, but you have refused to pick. We will send it through other channels to your office, and when in 7 days you tell us we don't have a right to demonstrate or to picket, once we have given the relevant notices, we will issue the notices. Then let the whole country know Machakos University has a problem. Yu athũkũmi aa 500 ma kĩmanyĩsyo kĩĩ maendee ũtala mũthenya kũthi ũla ũngĩ, meteele kwona ũsũngĩo wa ũtongoi ũũ, meteele o ĩngĩ mĩthenya 7 ĩthele nĩ kenda kũtwaĩĩsya mũkomo ethĩwa mathĩna moo mayĩthukĩĩsw'a. We want that council to call us. We want the Vice Chancellor to call us so that we can be able to discuss these things. Let the policies that are being implemented and those that are approved, let them be used. Listen to what the CS said. The universities consult. Do not make changes to legal documents without involvement of the stakeholders. That is what is happening here. We have the staff establishment that is happening. We have the recruitment that is ongoing. We have no promotion that should have happened there. And we have now the monies for the CBA that are being done. And when we request for a meeting, they refuse to give us the meeting. Yes. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Atandĩthya o vamwe na athũkũmi ma kĩsilikalĩ nĩmeyumĩlya kwa wingĩ kauntinĩ ya Makueni kũkwata nzanzo ya ũwau wa corona kavindanĩ kaa vatiele mĩthenya mĩvũthũ ya ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko kũtwaĩw'a kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Daktari Masila, na ũla nĩ mũtongoi wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Makueni Level 4, nĩwaweta ta kwĩna wongeleku wa andũ kũkwata nzanzo ĩsu. Caleb Kyalo ena ĩ ngewa. Kavindanĩ kaa kaunti ya Makueni yũmbanĩtye ũmbano mũnene wa devolution, yu andũ na mũno mũno ma viasala, athũkũmi ma silikalĩ, o vamwe na ene nthĩ nĩmaendee kwongeleka kĩla mũthenya nthĩnĩ wa sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni County Referral Hospital vaa Wote kũkwata nzanzo ya ĩkua ya corona. Kwĩanana na Doctor Masila, ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũũ, nĩ kana nĩmaendee na ũkũsĩĩa wongeleku wa andũ na ala methaa mayenda ũsanzo kĩla mũthenya. Silikalĩ mũnene naw'o kwĩsĩla mũvea wa ũima wa mwĩĩ ũyongela kaunti ĩno ya Makueni dozi 7,000 sya nzanzo ya AstraZeneca, nzanzo ya ĩkua ya corona. Nĩtwĩthĩĩtwe tũendee na kũnengane nzanzo ya COVID, tũendee na kwĩyũmbanĩthya kyathĩ kya Devolution Conference kĩla kĩ mwai wa 8, matukũ 23, na nĩtwonete wongeleku mũno wa andũ ala mekwenda nzanzo ya COVID-19. Mũthenya wa kwambĩlĩlya tũnakwatie andũ 244, mũthenya wa Tuesday kana wa kelĩ twakwata andũ 328, na mũthenya wa katatũ kwĩyo twakwata 357, kwonany'a andũ ala mekwenda nzanzo ĩsu nĩmaendee na kwongeleka, na twĩkwata andũ aingĩ mũno kuma mĩvaĩnĩ ya akũni ma viasala, andũ ala methaa na biashara nthĩnĩ wa taoni ya Wote na taoni ingĩ syĩ vakuvĩ na sivitalĩ witũ. Tũkakwata athũkũmi ma silikalĩ nũndũ wa kwĩthwa namo mayenda ũkwata nzanzo ĩsu na kwĩsianĩa na ũwau ũsu wa COVID. Kwĩanana na ndakĩtalĩ ũũ, Doctor Masila, athũkũmi ma silikalĩ ta asikalĩ, athũkũmi ma kuma prison, athũkũmi ma kaunti nĩmeyumĩlĩtye kwa wingĩ kyumwa kĩĩ, na ĩĩ no ĩtina wa kũtangaaswa kana yĩtha yĩ lasima kwa mũthũkũmi w'onthe wa silikalĩ kũkwata nzanzo ĩno. Civil servants, especially, twonete mũno mũno ngalĩko ya prisons, tũkona ngalĩko ya judiciary, tũkona police officers, tũkona health workers mayĩyumĩlya kwa wingĩ mũno kwosa nzanzo ĩsu ya COVID ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩtũkwatie dose 7,000 sya nzanzo ĩsu ila syĩkũendeea kwĩtha tũyĩendeea kũinengane sivitalĩnĩ witũ. Nĩ mũthũkũmi wa kaunti, ya serikali ya kaunti ya Makueni, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ navika vaa Mother and Child Center vaa Makueni County, nakwata nzanzo yakwa ya mbee. Tondũ mwĩsĩ, kũu Makueni County nĩtendee na kwĩyũmbanĩsya ĩla yĩtawa Devolution Conference, na andũ ma Makueni kwa general, sana sana atandĩthya ma vaa Wote na mũika ma vaa Wote, nĩngũmakũlya o kwa ndaĩa meyumĩlye sivitalĩnĩ sitũ ila syĩ vaa Wote, na sivitalĩ ĩno yitũ ene ya Makueni General, makwate nzanzo, tondũ mwĩsĩ, Devolution Conference yĩtha yĩ must, kana nĩ kĩndũ kĩkwĩtha kĩ kya lasima wĩthe ũkwatĩte nzanzo nĩ kenda ũvike kũ attend mũkutano ũsu. Doctor Kibwana, CEO mũnene wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa mũvea ũũ wa vaa kaunti ĩno ya Makueni, nũnaumĩtye ũthuthyo kwĩ ene nthĩ kũkwata nzanzo ĩno na kwĩvetangana na nzeke ila syĩkw'o sya kũleana na nzanzo ĩĩ. People are still hesitant. Andũ bado mena story sya Abunuwasi, aĩ watonywa COVID, ũkekala myei 6 ũtakungĩĩa mwendwa waku. Hiyo ni upuzi na ishindwe katika jina la Yesu. Nyie nĩnatonyiwe dozi ilĩ, na oyu kĩveti kyakwa kĩeteele kana ka katano. Ũmbano mũnene wa Devolution ũvanĩĩwe matukũ 23 nginya matukũ 26, na vala ve na mwĩao ũmwe wa kana ũla ũnwĩthaa aivika ũmbanonĩ ũũ aĩlĩte etha e mũsanze. Nĩ namba nene ya andũ kuma kaunti ĩno ya Makueni na ĩla yĩthĩiwe yĩivika vaa nthĩnĩ wa sivitalĩnĩ ũũ wa Mother and Child Hospital unit ya ũnengani ya nzanzo yĩ mwanya yĩkua ya corona. Ũtalo mũnene watata kũlĩanĩlya navu ĩtina na vala andũ manethaa mena wia wa kũkwata nzanzo ĩĩ yĩkua ya corona. Mũtongoi TV kuma vaa Wote sivitalĩnĩ wa Mother and Child Hospital, ndĩripoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũtongoi wa kyama kya ANC, Musalia Mudavadi, nĩwaasya kana nthĩnĩ wa ũmbano woo na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wa kelĩ mũthelu, na ũla ũnaĩ vomanĩ ya mũsumbĩ nĩ kũya Mombasa, nĩwaasya kana mainaneenea maũndũ ma ũteti o na vanini, ĩndĩ ũndũ nthĩ ĩtonya kwaĩlw'a ũkwati wayo kumanwa na ũkũno wa ũwau wa corona. Tulizungumzia kwamba lengo letu kwanza liwe umoja wa taifa. The unity of purpose for the people of Kenya. Hayo ndio tuliyazungumzia. Hata tukasema ili tusiwe na fitina kutoka kwa huo mkutano na Rais wa Jamhuri ya Kenya, press release iwe itoke tu kutoka kwa Presidential Press Service, ili wale wanasiasa wanapenda kupindua maneno ati watu wameenda huko wamekubaliana kitu fulani, kitu fulani, wawachane na huo mtindo. This was discussion on the state of the nation, na tukamaliza na hayo. Na tukasema, we will continue to talk, but at the same time, we must continue to prepare for elections. Kwamba ukienda kwa hizo mikutano, it is not about Musalia Mudavadi. You are carrying the responsibility of your people hapa nyuma. Sasa usifike pale useme unaachia mtu. Ujue it is not your decision as Musalia Mudavadi. This time round, sisi kama viongozi tumesema you must be on the ballot. Na kama utafika na upige story ingine, basi hata sisi tutakuacha kwa mataa. Tutakuacha kwa mataa kabisa. You are not going to support anybody. Ni wewe umeshatoa nguo, kengele zimepigwa, unaenda kwa mtoni mpaka hiyo kitu tukate. Hiyo kitu mpaka tukate. Hauna option bana. Tunataka mambo hata ya IEBC irekebishwe, kwa sababu hata ile orodha, gazette notice IEBC imetoa, na tunataka bunge iingilie mambo hii, imetoa orodha ambayo inaweka kiwango fulani for every person who wants to be an MP, pesa fulani. Ukitaka kuwa MCA, pesa fulani. Ukitaka kuwa woman rep, pesa fulani. Jameni, if you read that gazette notice, it's like IEBC is telling Kenyans that if you don't have money, you cannot be elected. This is wrong. We were never born with money. You make money when you are working, when you are doing business. But money should not be the determinant of the leadership of this country. Hatuwezi kusema pesa ndio itaamua nani atakuwa kiongozi. Hapana. Tukienda hivyo, tutaharibu taifa letu. Wale wamama ambao wanataka kujiingiza kwa siasa, wale vijana wanataka kujiingiza kwa siasa, utawaambia wangoje mpaka wapate pesa kiasi hiyo? Haiwezekani. We must be able to build a nation with equity and opportunities for all, not opportunities for the rich and nothing for those who are starting their lives. Mũsyaĩĩsya mbĩtĩkĩlye tũkwate ũthũmũo, nĩtũsyokethetye mĩtũkĩ, ndũkathi vaasa na maũvoo mbeange. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatya mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o, tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩnũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We waona kĩw'ũ kĩkuma nthĩ kĩtheũkĩte? Yu ĩvuso ya kwona maũsengy'o aa yĩ ũsĩnĩ wa Mũoni, Ngũũ, ĩla nĩ kauntinĩ ya Makueni. Mbuluti sya masamũkye syuma nthĩ itheũkĩte, vala ivikĩĩaa kũvyũvya kĩw'ũ kĩla kĩngĩ kĩvĩtĩte ũsĩnĩ ũũ wa Mũoni. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Yes. Ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsombesa mbesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyatie thĩna wakwata nĩ thĩna, simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana ii ũũ nũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ. Polio kw'a mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa kwonany'a kana kũkũna oni ti kwĩtĩkĩlye vakuvĩ na sivitalĩ na kũndũ kũla kũkilĩtye. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twende na vilingi wa maũvoo, saa 7. Maseneta atatũ kuma kĩsionĩ kya Mombasa nĩmakwata mbau wendekethyo wa kwaĩlw'a kambuni sya nathi kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Seneta Mohamed Faki wa Mombasa, Issa Boy wa Kwale na Stewart Mazayo wa Kilifi nĩmaweta kambuni wa nathi ta ũkũkĩlya ũkwati wa ekali ma Mombasa wavikĩĩa na kwaĩlw'a. Ya nyuma, Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa Kisauni Karisa Maitha, alikuja na hii hoja kuhusu habari ya mnazi. Hata kulikuwa na wakati kwamba alikuwa akipigania katika serikali kwamba mnazi iweze kuidhinishwa kwamba iweze kunywiwa na pia iweze pia kutengenezwa. Na pia alijaribu sana kama kiongozi wa pwani kupigania kwamba tembo la mnazi pia liweze kutengenezwa liwe kama vile pombe nyingine. Lakini wajua kazi ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi tulimpenda, lakini yeye Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba hii kamati imekuja tuweze kusikiza maoni ya wapwani katika hizi kaunti zote sita ambao wamekuja siku ya leo, tuweze kuhakikisha kwamba hili tunda la mnazi serikali iweze kusaidia, na pia tuweze kuweka bodi kama vile bodi zingine. Tuna bodi ya chai, tuna bodi ya nani, ya kahawa, tuna bodi zingine. Na sisi pia kama wapwani, huu ni wakati ambapo sisi viongozi wa pwani, na pia twashukuru serikali yetu tukufu kwamba iweze kutusaidia hii bill iweze kupitishwa na mnazi uweze kutambulikana. Ni mnavyojua kama mnazi ina faida kubwa sana. Si makuti, makuti inajengewa manyumba, ni mahoteli, mnazi mnatoka tui lile. Hata huko kule sehemu za Kwale kwetu kuna kiwanda ambacho sasa hivi kinatengeneza nani, hizi nazi, inachujwa, wanatengeneza tui, linakuwa exported. Kwa hivyo, mimi nashukuru sana na tutazidi kupigania kama viongozi. Asante sana. Kamati hii ambayo iko hapa pwani kwa hivi leo na ambayo itachukua maoni ya wananchi wote wa hapa pwani waliofika, ni kwamba tunataka kujadiliana jinsi ya vile tutaweza kuendeleza, Itasaidia pakubwa serikali kuu ikishirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba mmea wa mnazi katika eneo la pwani, kwa sababu ndio moja ya mimea ambayo ina nafasi ya kuinua maisha ya watu wa pwani, kwa sababu ukiangalia kama Mheshimiwa Boy alivyosema, mnazi hupotezi chochote. Makuti unatumia kuezeka, zile kuti zake unatumia kwa kufagia, nazi zenyewe unaweza kutumia kwa chakula, yale makumbi ya minazi yanatumika kwa kutengeneza kamba, mbolea. Yaani, hakuna kitu ambacho chapotea kwa mnazi. Hata ule mti wake, wengine walikata mbao na wakatumia kwa matumizi mengine. Kwa hivyo ni mti ambao ukiweza kustawishwa katika eneo la pwani, itasaidia pakubwa kupunguza umaskini na kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Tumeona pia kwamba hakujakuwa na utafiti wowote kuonesha kwamba tuweze kupanda mimea ya mnazi ambayo utaweza